Cardom dal marley ini carbing long rat phan kapasini kangtung lapen non hajong jilang solong katharle mati eviction sai bangke lempon tetla aso potha pherangke atom arjulo jilang solong eviction mate katharle ki kopi por lapusi karjulo laso hot CEM Dr. Tuliran Mohangba kethak dot lapen alangli lam theke paklar bangke jilang solong abangke Supreme Court pensi order do pusipu lasi CEM tami chini ni apesi ka chini pusi alangli lam the paklar ponna lapen pherangke karjo hotami thak gundo lasi Supreme Court pen order do pustami alangli malam sopor ke hang do nang tawar do lo athema carbing no termas council ke alangli sia ke hoilo lapen akathe son lo lasi alang itame alam sopor ke khangton chatang polo lapen jilang solong kedo prong kar bitu phantami alang li jimisan alam thansi alang li trek doi nang polo stamen non ke alang li malam sopor pensi eviction sai bangke paklam pon trason lo Supreme Court pen order do pustami carbing no termas council phanke parju vekji eviction klempon pu polama ke thanpon vekji asona sai klember flote karbitum kedu kethak kisung krong yang ring tu asilitum karbite karbi pulitum mathana chinghonna asi langdam lo flote bijar long tame aron repen sikitulo lapen ladakta Supreme Court order dolo sami manpuanda eviction thekthi lapen thale thekthi asilitum karbitum kedu long flote malam support ame tharli un lasi politics ki damo ang bompo lapen iletum carbing long ki kichi beso nang pleng u asmon la jilang solong tami eviction sa bang claim pon delo lasi CEM tami aso sai bangke chini ne apc ka chini busi pherangke karjo hot tam the than pon lo lasi long kapre ka dem tami tu puloti eviction pustami kecheng si bangke parju nangji lapen alang item tami tongli phelang ka bisi hem ka chi kem lo lapen biri bithong tami choklong lo non ke bang kapre kali ke dam karbe khaipena e ok bisi wet lasi lason jinsu me bang ke le tum lempo nangelo lasi tharle ba ki pastami hertum cheklo jon yan ke apor pinangji lapen hem chi kem ke aprang pasi ladake forest reserve along le apen kapre along le dak hem skim long le pastame thanang ji podo stame non ki ningkan kep ningkan krepho ningkan koi le apen ke to ke thir thep lo lapen ke do tame ning sam lo lapen asumar chupa thelong lo lapen ajak tum ke lokutar le pen tame penan ang deng do po achi non ki tharle dal lo lapen jinsu me asan lo lasi latum tame elitum makhelo yok abc wala karbilo lasi pabion pen eviction atom hanba ang lihen pen kerap bang pajira sante mesenji lasi carbing long ke dugdat arasi ke ongla la ke dokta michini la lasi ang lihen pen jilang solong ke do prong karbitum phan eviction tel la mate tharle tel lo laso puthak prapchen pen raba sante mesenji lasi pini carbing long la phan ka pasini ram the bangke la ponvel la lasi eviction ma kam tel lo stame CEM tame laso pothak pang chini ne apc ka chini busi alangli therang ki karjo hot lam thi thak gon lo asipini carbing long la phan ka than pa chini bang la pang del la morning preparation thuna cardom